Hello viewers and welcome again to a new episode of your program we na Talk to the Camera with me, Kona Sise. Viewers, tide di kamɛra kam waka wit yu na Regent Village fɔ tɔk to di very first head woman of the Regent Village, fɔ mek i tɛl wi bɔt in ɛkspiriɛns as the village head woman ɛn wetin na sɔm ɔf di chalenj dɛn we di pipul ɔf di Regent Village de fes, we i want una di viewers dɛn fɔ no bɔt. Hello to you, ma, and welcome to this interview. Mi na Kona Sise from Sierra Network Press. Do please introduce yourself. Mi na Reverend Eleanor Jokomi Metzger, di head woman fɔ Regent Village. Ɔlrayt. As di head woman fɔ Regent Village, yu go tɛl wi aw lɔng yu dɔn de na dis pozishɔn ɛn wetin na yu ɛkspiriɛns so fa? A dɔn de na dis pozishɔn sins 2015, December. Dat kam, so it's something like about 6 years going. A dɔn na di pozishɔn. So wetin na yu ɛkspiriɛns? Waw, wi ɛkspiriɛns gret. I range from women and girls, men and boys. Bikɔs we a se dat, yu rialayz se wi di women, a nɔ kin se wi vulnerable, bɔt wi de fes so many challenges dɛn dat pipul nɔ de kɔnsida wi mɔch within society. Bikɔs as you are aware, dɛn ɔlwez si wi lɛkɛ se wi na housewife, ɛn most ɔf di gal dɛn na bikɔm dropout. Bikɔs one reason or the other, wi nɔ gɛt ivin senior secondary school within this community. So dat na a chalenj fɔ within this community to start with. Oke. Wi go tɔk bɔt di chalenj dɛn we di pipul ɔf dis kɔmyuniti de fes. Bɔt dɛn, lɛ wi tɔk bɔt di brif istri we de biɛn dis Regent kɔmyuniti. Waw, Regent na one of the five mountain villages, ɛn dis na di sɛntral. We a min, yu gɛt Leicester, Gloucester, Regent, Bathurst ɛn Charlotte. Na bin fayv mountain villages. Ɔldo naw by extension naw, a de tɔk bɔt sɛvin villages within, wi kɔl Mortim ɛn Mongeba. Bɔt initially, na fayv villages wi bin gɛt. As the name implies, yu si di mawntin dɛn arawnd wi. Ɛn Sugarloaf, na Regent yu go fɛn Sugarloaf. Ɛn di fɔs stone church, we na Saint Charles Church, na Regent yu go fɛn am. Ɛdyukeshɔn, na Regent, yu no, grama skul kɛri dɛn, Regentonian. Dɛn bin na fɔ mi also. Ɛn Regent nɔto bin Regent, na bin Oakbrook. Na chenj di nem chenj as time goes on. So we Prince Regent bin kam, so dɛn di nem chenj to Regent Village. But notwithstanding, dis wi vilej is synonymous to vegetation. We na wi vilej fɔs fɔs tɛm we yu kam na ya so, yu gɛt di bɛst kapɛnta dɛn, yu gɛt di bɛst gardeners dɛn, yu gɛt fruits. Wi tɔk bɔt orchard. Yu no, na ya yu bin de gɛt dɛn kayn, dɛn fruits dɛn de, tɔk bɔt orchard farming, citrus, you just name it. Wi bin gɛt ɔl kayn. Di ɔda de a de tɔk am se, bɔku pikin nɔ no wetin na bɛri naw. Yu no wetin na bɛri, damsin, mango. Dɛn nɔ no dɛn. So many things dɛn dɔn day awt. Plɔm, just name the type of plum. Yu gɛt am na Regent. Di say we wi bin gɛt da mudslide sɛf, da eria de, jɔs nem ɛni kayn frut yu de gɛt am de. Ɛni kayn animal yu go si am de, exceptional to dɛn layɔn ɔ tayga, whatever. Bɔt yanda bin rili, rili gud fɔ lɛ yu go as a scenery fɔ kam arawnd, fɔ lɛ yu si we nechɔ rili de manifɛst. Bɔt naw we yu luk at di Regent, nɔto bi di Regent trade. We yu luk at di Regent, ɔl di swamp we wi de gɛt vɛjitebul dɛn, di eria dɛn, di wetland, dɛn dɔn bil insay di wetland. Ɔl di eria dɛn dɔn go, di grin vegetation ɔl dɔn go. So naw yu, ivin frut, dɛn dɔn kɔt ɔl di frut. Mango, yu nɔ gɛt mango egen. Mango sizin pas, wi go bay mango na tɔŋ. Wi lɛtis we na bin wi yon, pas wi go na tɔŋ go fɔ am, kabej, lɛtis, runner beans, spring onions, wi kɔl am lifi abas, ɔ ivin di lifi vɛjitebul dɛn. Wi lɛkɛ wi we na Krio, wi kin tɔk bɔt wi nayn kayn plasas. Mek tɛl dɛn se wi gɛt mɔ dan nayn fɔ kuk wi bitas. Bɔt naw dɛn dɔn dɔn. Ɔmɔs yu go gɛt? I think at most yu aks pikin we go no. Sɔmtin dɛn go kɔl fo nɔmɔ yu go sabi. Ɛn di fo mɔs miks bitas insay. Bɔt fɔs tɛm we wi de kɔl nem dɛn so, yu go na wi bakyad, mi bakyad stil gɛt sɔm ɔf di plasas dɛn. Bɔt bɔku nɔ no am, dɛn de chap am trowe am, dɛn de rut am trowe am. I rili, rili appalling. But anyway, wan tin a de se, a rili prawd ɔf mi vilej stil, bikɔs di nem stil stand, ɛn mi na vilej to mi. Sɔmbɔdi kin se na siti, bɔt na vilej to mi. Bikɔs nɔto ɛvritin we a want a go gɛt, bɔt stil, dis swit briz, a stil de ɛnjɔy am. Ɔrayt, yu stil de ɛnjɔy di swit briz. Yu no, yu dɔn tɔk bɔt tin dɛn we una bin gɛt during back then ɛn naw we yu de kɔmpia di tu. Bɔt lɛ wi tɔk bɔt aw sɔmbɔdi de gen aksɛs fɔ kam liv among di pipul we de rizayd na di Regent Village. Aw pɔsin de du fɔ kam jɔyn una? My sister, in the past, the system was, bifo yu kam na ɛni vilej, yu de go tru di vilej ed ɔ di edman. Naw i nɔ apin so. Ɔntil yu go wek na mɔnin, a go tɛl yu fɔ fri se, sɔntɛm a de sidɔm na dis mi pɔch ya. A go de na ya so, 100 pipul go pas, a nɔ sabi wan. Bikɔs wetin du, da we dɛn bin de du tins in the past, i nɔ bi so. Pipul de kam, gɔvmɛnt de kam gi dɛn land. Mi nɔ bin no bɔt gɔvmɛnt land na Western Area ɔ ivin na wi vilej. Bɔt naw dɛn de se gɔvmɛnt prɔpati, gɔvmɛnt land. So if gɔvmɛnt kam kɔt in shep ples gi pipul dɛn, pipul dɛn kam tap de, dɛn nɔ nid fɔ kam mit yu, fɔ kam aks yu. Na onli we trɔbul bi, na yu go gɛt fɔ, yu no, dɛn go lɛk, "Edman, edman, edman, edman." Lɛkɛ wetin bin apin na Mirimbo, na dɛn kɔl Mɔtɔmɛ. Dɛn chenj di nem frɔm Mirimbo, dɛn kɔl am Mɔtɔmɛ. Udat gi dɛn da ples de? If yu aks, wan Regent pipul nɔ sɛtul yanda. No Regentonian nɔ de yanda. These are all foreigners. Bɔt a nɔ kɔl dɛn foreigners bikɔs wi ɔl na Sierra Leonean. But to be honest with you, lɛkɛ aw wi bin de du tins in the past, nɔto so i de bi egen. Naw pipul jɔs de kam, dɛn kam tap. Yu aks kwɛstyɔn, dɛn go tɔk se, "E nɔto Salon misɛf de." So a tink to se if wi want fɔ regain wi past glory, wi gɛt fɔ revert to the old days, fɔ gɛt wetin wi dɔn lɔs. Okay. Ɔrayt. Wi dɔn tɔk bɔt sɔm tin dɛn we yu fil se na una bin gɛt, una dɔn lɔs. Bɔt lɛ wi go into details about the constraints we di pipul dɛn ɔf Regent Village de fes. Wi gɛt enormous constraints. First of all, pipul de bil na di il, dɛn de excavate di land. Ɔl di sɔyl de was dɔŋ, kam rayt dɔŋ na di vali. We yu de kam, a shɔ se yu si wetin, a nɔ nid fɔ tɔk am. Naw, di wata lɛvul, di wata tebul de rayz ɔp bikɔs wetin, di we yu luk am, na gravul dɔn ful ɔp di ples. Naw wi de ɛkspiriɛns siriɔs flɔdin insay Regent. If ren kam siriɔs fɔ 1 awa, yu can never pas dɔŋ yanda. Di brij de ovaflo. Wi gɛt sɔmtin wi kɔl Jeremiah Street. I nɔ gud fɔ tɔk. It's nothing to write home about. Bikɔs yanda in yon, i bin oke. Bɔt sins we dɛn bigin mek, ivin mek da rod, ɔl di tɔnɛl dɛn tɔn kam insay di ples. So dɛn de sɔfa naw. Di wan dɛn we de bil ɔp di il, dɛn ɔl naw di dɔti ɔl de kam dɔŋ. Yu de si shavings dɛn ɔl de flot. Rɔba, plastik, i nɔ gud fɔ tɔk. Pampas, dat insɛf nɔ gud fɔ tɔk. So yu fɛn ɔt se di prɔblɛm within the community now, bikɔs di ministri nɔ de own di rispɔnsibiliti, dɛn nɔ de mɔnitɔ, dɛn nɔ de sɛn pipul dɛn. Fɔs tɛm yu bin de gɛt di bildin in sayt surveyors dɛn, dɛn de kam, dɛn de kam arawnd, dɛn de kam chɛk yu sɔyl ɔ whatever ɛn wetin, luk if dis ples ya gud fɔ bil, ɔl dɛn kayn tin dɛn de. Naw wi nɔ gɛt dɛn egen. So a tink sɔm ɔf dɛn tin fɔ de in ples. Dɛn we yu luk at wetin de apin, as yu si ɔp di, yu dɔn si. I need not explain. Pipul de bil go ɔp Sugar Loaf. Dɛn de go insay di il. The other, about a month or two ago, dɛn tek rut, i fɔdɔm pantap pan bɔdi. Bɔt we yu tɔk, dɛn se na bikɔs yu gɛt say fɔ ledɔm. Dɛn de avɛst di ston dɛn. Ɛn we yu dɔn mayn dɛn ston dɛn de ɔp dɛn il dɛn we na da ston de ol di grɔn, ɔ yu dɔn chap di tik dɛn we na di tik ol di sɔyl in ples, wetin de apin? Na disasta wi de fɛt fɔ gɛt. Ɔrayt. So ɔl dɛn chalenj ya we yu dɔn mɛnshɔn so, as edwuman, yu dɔn tray fɔ mit wit di Local District Council fɔ rez yu kɔnsan so dat dɛn go chanɛl am go na di Ministry of Lands? My dear sister, dis tin ya so, i nɔ nyu. I nɔ nyu nɔsay. Mi na pɔsin, if yu aks bɔt mi, dɛn go tɔk se na pɔsin dis we i nɔ de relent. Yu kam tɔk bɔt Ward C, Da kɔmpin dɔn de de. Yu go na Ministry of Lands, yu nɔ nid fɔ dat tɛl yu dan de. Environment, yu go to EPA, NPAA. Mi nem na lɛkɛ myuzik na dɛn yes. So dɛn no ɛvritin we de apin. Dɛn no ɛvritin. So it's not new. Ivin sɛf, yu kam tɔk bɔt ɛdyukeshɔn sɛf, we a tɛl yu se wi nɔ gɛt SSS, senior secondary school. Wɛl, naw sɔmbɔdi, wan philanthropist, dɛn du wan fɔ wi ɔlrɛdi. Di gɔvmɛnt no bɔt dat. Ɛdyukeshɔn, dɛn no. Bɔt dɛn nɔ de du natin. Na in mek wi de gɛt so many dropouts. Wi de gɛt so many problems. Wi de gɛt cliques and gangs all around wi. Wi de gɛt ghettos dɛn de ful. Bikɔs wetin du? They are idlers. Dɛn nɔ gɛt tin fɔ du. Wi si dɛn de go upline, dɛn de go ɛp ɛn upline, bɔt dɛn nɔ de tink bɔt di Western area. Dɛn nɔ tink bɔt wi at ɔl. Yu gɛt pipul dɛn de kam ɛn se, oke, wi kam gi sɔntin. Ivin dat seed mɔni ɛn whatever dɛn bin gi, da Bonafa fund. A nɔ kam shɔ se mi vilej gɛt 1 sɛnt. I nɔ gɛt, di makit uman dɛn de stren. Ɛn na frɔm de dɛn de gɛt dɛn livelihood. So what do you expect? Lɛ wi tɔk bɔt you being not resilient fɔ yu pipul dɛn, over the years, wetin na sɔm ɔf di developments we yu dɔn bring kam to yu pipul dɛn? Oke, a thank you very much fɔ dat de. Mi na pɔsin, first of all, we tɔk bɔt gal chayld. Mi, a nɔ de jok wit dɛn. Lɛ mi tɔk bɔt di skul dɛn fɔs. If a go na ɛni skul we yu go na Regent, yu mɛnshɔn mi nem, dɛn no. A gɛt tɛm dɛn we a de go tɔk to di pikin dɛn, ɛnkɔrej dɛn so dɛn nɔ bikɔm dropout. Lɛk February 14, na wan de dan de we a nɔ de ɛva lɛf. A de muv arawnd. Tɛl dɛn pikin dɛn se, we una kɔl am Valentine, ɛksplen to dɛn wetin na di minin ɔf Valentine. Dɛn at times a kin go ɛn muv arawnd, lɛk dis COVID tɛm, a kin go arawnd, a go tɔk to dɛn. Ivin a de lisin wan program tɔk bɔt dis puberty stej we pikin dɛn de, a de go mit, a tɔk to dɛn. Ivin di infant, a de tɛl dɛn plen. If man kɔl yu, tɔch ɛni prayvet pat, yu kam ripɔt am to mi. A de tray fɔ adrɛs dis sexual, gender-based violence. Yu go ɛni say, yu kɔl mi nem, dɛn go tɔk se, dɛn nɔ de gri fɔ uman dɛn mɔ. Wi lɛf da say de. Wi kam to wata sistɛm. Guma Valley, Regent we na bin di sɔs ɔf wata, we nɔ bin de stren. Guma Valley naw, i de rich tɛm we wi nɔ de gɛt wata. A gɛt say we a tap wata, tek am rayt dɔŋ ya so. So if yu luk lɛk dat, yu go si lɛk payp rɔn frɔm ɔp, ivin ɔp so. We dɔn de ova 20 ia, ɔp dis fi James nɔ ɛva gɛt wata. Bɔt a drɔ wata frɔm a spring, kam rayt dɔŋ to dis pɔynt. Yu no, yɛs, we de ebul fɔ supplement during the dry season we Guma Valley dɔn lɛf. So many other things dɛn we a tray fɔ put in place. Yu no, a kin ɔlwez se, gud play nɔ fɛt fɔ fɔs. Yu no, yu gɛt fɔ judge a book by its cover. Go into the book, read into the book, then you go actually know. Ɔrayt, gud play nɔ de fɛt fɔ fɔs. Yɛ, ɛn earlier on yu bin de tɔk bɔt di chalenj dɛn we uman ɛn gal pikin dɛn kin fes, especially in di pozishɔn we yu de. You as a woman, being the head of a village, wetin na sɔm ɔf di constraints dɛn we yu de fes ɛn aw yu si am lɛk? Wɛl, lɛk mi, na di sɔpɔt frɔm di gɔvmɛnt. Dis, lɛ mi bi frank. There are times yu go nid satin tin dɛn, yu no, fɔ ɛp, fɔ asist yu wit yu jɔb. Yu nɔ de gɛt am. If a tɛl yu se a sidɔm so, dɛn nɔ de pe mi mɔnt dɔn, yu nɔ go ɛva biliv. Ɔldo dɛn se dɛn dɔn bigin put modalities in place, bɔt dɛn nɔ de pe wi we mɔnt dɔn. So yu no, yu gɛt fɔ go extra mile fɔ gɛt mɔni fɔ du satin tin dɛn. Lɛk dɛn pikin dɛn we de go skul, if transportation na prɔblɛm. Naw lɛk we dɛn dɔn es fuel ɔp naw so, yu de imajin we Sɛptɛmba tɛm rich, dɛn mami dɛn. Yu de wek na mɔnin, mama kam na to yu na, o, Eduman, mi pikin, a nɔ gɛt so so tin fɔ gɛt, fɔ go skul. At times, a gɛt geometry sɛt dɛn os to mi so rayt naw. Lɛk sɔm ɔf dɛn tin dɛn, a kin jɔs gi dɛn awt. Bikɔs yu de, yu no, if Gɔd put yu in a pozishɔn we yu ebul fɔ asist, a nɔ si ɛni rizin we yu nɔ go ebul fɔ asist dɛn. Dɛn with regards to dis COVID ya so, gɔvmɛnt, a nɔ go ɛva stand ɔp se gɔvmɛnt sɔplay mi a single thing. Ɔldo yɛs, wi si at a point in time dɛn gi da Russian tank, dɛn wit few hand wash soap materials dɛn. Bɔt na mi wan kam beg beg pipul dɛn ɔlwez gi mi. Yɛs, if yu wach di bɔkɛt we a sɔplay sɛf, mi nem rayt de. Dɛn dɛn dɔn se yɛs, na mi yon ɛfɔt. Big Rotary dɛn ɔl kam on board, ɛp mi, sɔpɔt mi fɔ mek a ebul fɔ gi awt dɛn hand wash materials dɛn. Gɔvmɛnt gɛt fɔ luk into di kɔmyunitis dɛn. Dɛn gɛt fɔ de ɛp wi. If wi se dis tin nɔ fɔ apin, if yu wan mek am effective, wetin na di sɔpɔt yu gi to di vilej ed fɔ ensure dat dis tin nɔ apin? We yu de kam ɔp, yu si dɔti we dɛn klia am. Lɔri nɔ de fɔ kɛr di dɔti go. So na wi yon an wi put mɔni bak fɔ pe fɔ tek, i nɔ go ebul. Waste management, dan de, a nɔ want fɔ kɔl am sɛf. A nɔ tɔk bɔt waste management. Wi nɔ gɛt dump site. Wi nɔ gɛt dustbin within di kɔmyuniti. No, natin. Di tin we a go se smɔl, yu no, ɛn a pat na Ministry of Health dɛn bak. Na di PHO wi gɛt na ya so. At least di CHOs dɛn, dɛn de tray. But there are times dɛn nɔ de gɛt materials dɛn. Dɛn nɔ de ivin gɛt equipment dɛnsɛf, ɔ ivin drugs. Yeah. So na, these are some of the challenges. Yeah, you being a woman ɛn yu de ed dis vilej, yu no, we i gɛt fɔ du wit di yut dɛn, aw yu kin wok hand in gloves wit dɛn fɔ bring divɛlɔpmɛnt? Ɛn we yu tɔk bɔt security aspects na ɛni kɔmyuniti, yu de mɛmba bɔt di yut dɛn, be it that pipul no wetin sɔm ɔf di yut dɛn nowadays de into. But then, is it that di yut dɛn ɔf dis vilej de into tin dɛn we nɔ de bring divɛlɔpmɛnt, ɔ yu de wok hand in gloves wit dɛn fɔ bring divɛlɔpmɛnt na yu kɔmyuniti? Wɛl, a de tray. A nɔ go tɛl yu 100%, i nɔ pɔsibul. Bikɔs yu go tɔk bɔt 100% we yu gɛt di finance, yu gɛt di funds fɔ dis, yu no, fɔ disburse di funds so dat yu go ebul fɔ du di wok effectively. A nɔ go tɛl yu se 100%, nɔ pɔsibul. Bɔt di yut dɛn de tray. Ivin wi gɛt CSVs dɛn we de wok alongside wit di polis dɛn fɔ man di kɔmyuniti at night. Yɛs, ɛn recently wi gɛt dis LPP, dis Local Police Partnership Board, we wi bin gɛt sɔm mitin we ɔda rijɔn dɛn kam, yu no, dɛn kam mit na ya so. We wi tray fɔ tebul, yu no, sɔm ɔf wi challenges dɛn we wi gɛt. So we i kam to vilej kɔmyuniti wok, yes, they are active, but I'm telling you, you can't work empty stomach. No, no, nɔ pɔsibul. Yu gɛt fɔ provayd satin tin dɛn fɔ dɛn. Dɛn na dat de di chalenj de kam. Wi de rili gɛt chalenj wit da wan de. So, wetin ɛgzaktli yu pipul ɔf di Regent Village fɔ ɛkspɛkt frɔm dɛn ed uman by the end of the 2021? Ɛn ɔlso, wetin yu as di ed uman de ɛkspɛkt frɔm yu pipul dɛn? First of all, mi go se tɛnki to dɛn bikɔs dɛn bin vot mi in. A go se tɛnki bikɔs wi de wok togɛda. Yu no, wi de tray fɔ bring sanity within the community. And I really appreciate them because at least you see the seniority within the community. Nɔto dat we yu go go na tɔylɛt, dat lawd nɔys, yu no, myuzik here and there. A tink se sɔm amawnt ɔf law and order de prevail. But at the end of 2020, 2021, sɔri, 2021 to 2022, wetin a de ɛkspɛkt? A de ɛkspɛkt dɛn fɔ bi law abiding. A de ɛkspɛkt fɔ dɛn fɔ si dɛn fɔ bi visionaries dɛn. Dɛn fɔ de tink beyond the horizon. Dɛn fɔ luk fɔ, yu no, solid future. Lɛ dɛn nɔ bi dependent. Lɛ dɛn nɔ de tink se edman, we si edman na drɛg, na say fɔ jɔs drɛg. No. Lɛ dɛn tray fɔ put modalities in place so that in the end, dɛnsɛf go rializ dɛn potential ɛn dɛn go si se, yɛs, wetin wi du, wi achiv. And at least wi tray fɔ rich out to gɔvmɛnt, lɛ gɔvmɛnt dɛnsɛf si wi strɔgul ɛn dɛn ɛp wi insay di strɔgul. Ɔrayt. Finally, earlier on yu mɛnshɔn se na fayv vilej dɛn de arawnd di mawntin. Yu go tɛl viewers dɛn if yu dɔn de wok wit di ɔda edman dɛn na dɛn mawntin vilej dɛn ya so, ɛn wetin go bi yu faynal wɔd we yu go lɛf fɔ di Local District Council? My dear sister, talking about the five mountain villages and with extension, a gɛt a grup, wi se the Committee of Village Heads. So wetin a min, a dɔn incorporate dɛn ɔl. Yu gɛt, wi kin de mit, wi de diskɔs, wi gɛt forum we if yu gɛt prɔblɛm, yu de kɔl mi ɔ yu sɛn mɛsej to mi. A de tray fɔ asist. Wi de, yu no, wi na wi brother's keeper. Yɛ, wi de ɛp wisɛf fɔ lɛ wi ebul fɔ wok togɛda as a tim fɔ mek shɔ se di vilej go bifo. Ɛn wi de share ideas together with the local council. A jɔs biliv se dɛn na di dadi, dɛn na di mami fɔ ensure that di vilej dɛn prɔspa. Bɔt wɛn yu luk at am, oke, yɛs, dɛnsɛf gɛt dɛn yon constraints. Bɔt di councillors dɛn nɔ de wok alongside with the village heads. This is real and we should be practical in this thing. Dɛn fɔ de wok alongside with the village heads. Whatever situation we arise, whatever the scenario, whatever the prɔblɛm we bi, a jɔs biliv se wɛn yu tɔk bɔt ed, nɔ fɔgɛt bɔt seniority. Nɔ tɔk bɔt udat na mi. Na di pipul dɛn wi fɔ gɛt at heart. Nɔto yu pozishɔn yu de luk at. So yu aks mi bɔt local government, I mean, local council. A jɔs tink se da gap fɔ brij ɛn wi fɔ wok togɛda as a team. Plɛnti tɛnki to yu, ma. God bless you. Thank you very much. Viewers, unasɛf dɔn lisin as di ed uman fɔ Regent Village dɔn mɛnshɔn bɔt aw di Regent Village kam abawt ɛn dɔn tɔk bɔt di rizin dɛn we mek sɔmbɔdi go want fɔ liv among the people of the Regent Village. I ɔlso tɔk bɔt sɔm chalenj dɛn we di pipul dɛn de fes, ɛn we i ɔlso mɛnshɔn se sɔm pipul de bil os dɛn usay dɛn nɔ sɔpoz fɔ bil, ɛn so fɔ da vɛri rizin, i de drɔ di atɛnshɔn of the Ministry of Lands ɛn ɔlso de sɛn mɛsej to di Local Government Council fɔ kam to dɛn ed fɔ ɛp sɔlv dɛn chalenj dɛn ya we dɛn de fes. Mi we bring di program kam to yu tide, mi yon nem na Kona Sise. So till wi mit bak to another edition of Talk to the Camera.